Մենք երբ որ աղօթում ենք, պէտք է ազատ ու անկաշկանդ աղօթենք, առանց որեւէ նախապաշարումի, առանց որեւէ վախի։ Չաղօթենք, որ Տէր Աստուած, ինձ բուժի, խնդրում եմ, ինձ բուժի, հիւանդութիւնս վերացուր, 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 վերացուր։ Չէ, սա ճիշդ աղօթք չէ։ Որտեղ Աստուած գիտի, երբ ինչ կը վերացնի, ինչպէս կը վերացնի, մենք պէտք է համակերպուենք Տիրոջ կամքին, ասենք. «Տէր Աստուած, ինձ համբերութիւն տուր, որպէսզի կարողանամ այս հիւանդութիւնը յաղթահարել։ Ինչքան պէտք է կը դիմանամ Աստուծոյ օգնականութեամբ, քո զօրութեամբ։ Դու ինձ ուղղակի համբերութիւն տուր, որպէսզի տանեմ այս ապաշխարութիւնը, հիւանդութիւնը, եւ փառք տամ Տիրոջ ամէն ինչի մէջ»։